Zomite i damkim tek hiam aw? Tuni i channel panin ah a thakin ah hong mawk kik ing ei. Christmas te nuamtakin i zangkim thei tek hiam aw? I omna tek panin ah a zang thei kim tek dingin ah hong lamen ing. Tua ahih manin ah tuni 26 ni hi-in ah news om sunsunte genkhiatna, simkhiatna nei ni maw. A masa pen in ah Christmas ni-in ah SAC SM ten ah Mindat khua sungah bom khiat uh hi ci maw. Hi-in ah December 25 ni, nitaklam nai 5 pawl in ah SAC SM ten ah Christmas pawipi ni-in ah Mindat khua sungah bom nasia takin ah khiat uh a, inn sagih bang kisia hi ci-in ah CDF Mindat in ah genkhiatna nei uh hi. Tua sung teng pen SAC ten ah bom khiat zial uh ahih manin ah Mindat khua sung le township sungah Christmas pawi le a dang pawi nite ah mipite kikaikhop lo ding ci-in ah CDF Mindat lam ten ah zaksakna na nei uh hi. A zom ah Hakha khuagei a om SAC sakhan pen CDF Hakha in ah bulu in ah kikapna nasia mahmah hi ci maw. December 26 zingsang nai 6 le a lang kim in ah Hakha khuagei a om ahi Rungthlang mual tunga a busa SAC sakhanpi pen CDF Hakha ten ah sim in ah bulu a kidona nasia mahmah hi cih thu pen tua kim a om news agency ten ah pulak khiatna na nei uh hi. Tulaitak Hakha khuagei ah mun thum ah kidona nasia mahmah ci uh hi. Hih kidona vai CDF Hakha ten ah bangmah thusuahna a neih nai lo uh hang Hakha khuagei sunga SAC te makaihna tawh a kibawl ding kitelna ah mipite kihel lo ding le thapiak lo ding CDF Hakha ten warning piakna na nei uh hi. A zom ah Kachin State Myitkyina ah Air Force headquarter pen KIA te in ah a dona uh ah helicopter khat le fighter aircraft khat susia zo uh hi ci-in ah thuthang om ei. Kachin State ah khuapi lian pen ahi Myitkyina Air Force headquarter pen KIA te in ah a dona uh ah helicopter Mi-17 khat le fighter aircraft K-8W khat ka susia zo uh hi ci-in ah KIA te lam panin ah thutangkona panin ah genkhiatna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah hih thuman thudik ahih leh KIA te i lawhcinna hong suak ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdampi mahmah hang ei. A zom ah Falam khuapi dalna panin ah CDF Zophei galhang khat in ah hong nusia ci ei. December 25 ni-in ah thuthang hi-in ah SAC te in ah Falam khuapi lak kik sawm uh a, khuapi kemin a om mipi galkap lak panin ah CDF Zophei panin ah Salai Biak Tha Chem a kici kum 18 in ah December 23 ni-in ah Zogam adingin ah a nuntakna hong piakhia hi ci-in ah CDF Zophei te lam panin ah tua bangin ah mipite theih in ah genkhiatna thusuahna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah gam le lei a ding a piakhia i naupa i sanggampa ahi zongin ah a dah a kap i mal khat kim ciat Topa in ah hong hehnepsak ngiat ta hen maw. A zom ah Niangcu camp pen kidona panin ah SAC galkap bu Waiyan a kici khat in ah hong nusia hi ci maw. Yakhai le Bagu kizopna a om Niangcu camp kidona ah SAC galkap bu khat ahi Waiyan a kici khat in ah hong nusia hi. Yakhai galkap AA te laksa Niangcu camp pen SAC te in ah galkap tampi tawh la kik dingin ah kuan kik uh a, December 22 ni-in ah kidona ah si ci-in ah tua bangin ah thusuahsakna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah hih Yakhai galkap ten ah SAC te khut sung panin ah a laksa uh Niangcu camp pen SAC ten ah lak kik dingin ah a sawmna panin ah hih SAC lam panin ah galkap bu zalian khat in ah hong nusia ahi hi. Tua ahih manin ah Yakhai galkapte i gualzawhna le hih bangin ah kidona uh ah a lawhcinna uh hong suak in ci maw. A zom ah bang thu om hiam cih leh PDF Zoland te lam panin ah thukin vaikin zaksakna hong nei uh a, tua in bang hiam cih leh PDF Zoland galkap bupa Gideon in December 26, 27, 28 ni thum sung khuakim khuapam panin ah Tedim khua kuamah hong pai kei un, kuamah hong kilutsak lo ding hi ci-in ah genna na nei hi. Khua sunga omte zong kuamah vakkhia kei ni. Mekhiatna kim, meyong kim ah bom ging le kikapna om le mipite tuahsiat ding kiphal lo ahih ciangin ah kuamah tek pilvang ni, pilvangna tawh mapang khawm ni ci-in ah ama Facebook tung panin ah tangkona hong nei hi. Tua ahih manin ah PDF Zoland te lam panin ah thusuahsakna mipite adingin ah kikep theih a kikep ding le mekhiatna kim tengah om lo ding ci-in ah hih PDF Zoland makai bu, galkap bupa in ah genkhiatna hong nei ahih manin ah zui thei dingte zui pah a i om theih ding zong mipite adingin ah thupi ding hi maw. Khai le guai, tu-in ah hih a zom ah ZRA President Pu ahi Sia Pau in ah bang ama i Facebook tungah bangmah at hiam cih leh tua ama i atnate hong tenkhiatnate simkhiatna nei ni. 1990, 2015, 2020 Kawlgam kitelpihna lesen a nei in 2025 ni 6 kitelpihna ah pilvang sawm tek ni. ZNC, ZCD, ZNP panin ah mekuang luite kia Zomi hi zenzen lo hi. USDP pangte zong Zomi mah hi uh hi. 2020 election lai-in ZCD te ZRA tawh hon ki-en den in gam hong buaite NLD MP te le NLD supporter teng in PDF, PDF Zoland thautawi hong puan uh a, tuni dong mah tua lungsim nei uh a, a gah hoih het lo hi. Zoland a ki-form cil in Zoland min tawh khangno ngah zo lo uh a, ZRA EC training ding a cih uh teh khangno tuailaite lawp uh a, a mun a tun uh teh ZFU thautawi ding na hi mai uh hi. Ka gen nop in hih USDP panin ah candidate te, ZNP panin ah candidate te mah bangin Zomi vive hi uh hi. Kitelna pen minam vai suaksak sawm kei ni. Topa'n a telsiam dingin ah thupha pia ta hen ci-in ah Sia Pau in ah hih bangin ah ama i Facebook zatna a khawng panin ah mipite thei dingin ah lai atna lai hong gelh hi. Tua ahih manin ah hih simna tungtawnin ah nang i muhzia le na san theihna, na san theih lohnate comment ah ngat in maw. Kha le guai, tu-in ah a tawpna dingin ah hih lai-ah Pu Lian in ah Sia Pau i laitenna tungtawnin ah ama a genkikna khat, tua khat ngaikhawm ni in ah, hih i ngaihna tungtawnin ah nang in nang i muhzia na nop le comment ah ngat in maw. ZRA in Tonzang ang la le koite ci a thuah ding, CNA te a thuah ding hi lopi. Zoteng a thuah ding bo zua. Zoteng a thuah ding bo zua. A tawm i pen tu laitak CDF Tonzang a om i Zo galkap 100 kim khat bek om pen in Tonzang khua i bangci hotkhiat zo ding la. I tate khangnote i lutsah ban uh si leh i khua i tui a hung ding ei ma boia. Mipite kemcing dinga om un, mipite aana tawh bawl ci. Ke guai, tua kong gen nop mahmah. Tuni Facebook sungah Sia Pau in ah Joseph Hau Lian i thugenna khat pen ten in ah, no Zote sanggam bang hong kinei hong kikap nuam hi kei khawng ci e. Kisai lo Sia Pau. Kap dia, kap luat ding e. Tuna amau Zomi galkap le Zo galkap hong phutna pen a hang om e. A hang om. Amau pen galkap do dih dana CDF cia hong phun to hi na. Hi peuhmah lo. Zomi galkap do ding ngiat, ZRA le do ding ngiat a hong phun kei ve. Taktak a. Amau phot zawh bang hai a, a kuai a kap, galkap zong kap lo pi a. A min a sakhan teng a galkap a tai khinsa teng a sakhan te a pai. Van khat bek zong ngah kei bak e. Tonzang ba van teng bang nawn khin lai uh. Maw. Ong do masak pen bang, ZRA le ong do masa pa. CNF te tawh kipawl a. Tuna ZRA le ten i Tedim gam uk lo ding in a, ei Zo galkap uk ding cih tua lungsim bek tawh ong pang uh ve. Sim ta teng ei khut sungah tungsak ding cih teng cih bang lungsim nei a ong ding kei ve. Tua ciang dong tak phawk nai lo lai. Sanggamte, sanggamte cih, sanggamte, sanggamte ei ong do ding a galkap ding ta. Cih lam khawng en phawk kha lo. A masa pekpek a, nung kum sawn pek a ka gengen a tua. Nong up lo, tuna a man lo e, tuna bang a, a galkap do ding zong om nawn lo a. Om lohna bang kum a pai ta. Tuna khuano teng a pai kawikawi. Khua khat popo pai kawikawi. Vak zau gawp, inn lusik a sum dong. Bang ci di tua. Amau thuneihna kilangsak nuam ta. Tuate en hi ciat ding maw? Sanggamte, sanggamte ci ding maw? Ngaihsut kul mahmah e. CDF Tonzang Zo galkap ci. A galkap do dih taktak le Zo Army hong pom ninteh. A thang lama, a thang lama Zo Army, Tamu lama te khawng tawh kiphoih sin teh. Zo galkap hong phot lian ciang zong amau hong kilem ngiat kenteh. Ka siang gen. Zo galkap hong phot limlimna pen Zomi galkap le Zo galkap pen inah Tedim gam uk ding ci tua nih hong mau pen hong luh nop lam pen, hong tuh nop lam pen en phawk kha lo. Kuaman thei kha lo. Tun zong tua bangma tunah i galsate tawh Falamte, Khalkhate i khut nuai-ah om i cih zenzen hang inah Zo Mung Mung i idea pen Tedim gam pen Zo galkap in uk hen cia aman hong phot to e ve. Ka gen bangma zui e, tuna gamta dan ten ve ua. Tua khua khat khit khua khat a pai kawikawi, vak kawikawi. Sum dong, sum nei lote, vokno akno laksak. A galkapte lah nitak vak, thau tawh vak, zawl hel. Numei khat poh zuisak, lu, zawl gaisak hi ta, thum bang hong tung ta, Malaysia. Tuate bang nak kap liang a hong gen hi. Maw. Tua nungtaka amau thuneihna kilangsak ei ve tuna. A galkap dinkhiatna kilang citak kilang e. Nidang pek ka gengen tuna a tangtung lo hi na cin aw ci vo. A kuamah takin a Zoland ten zong Zomi a ding, minam a ding kipiakhia hi ung. Tuna na PDF uh. Na gei, tuna PDF na lut uh zenzen uh hang inah Zomi khat hi peuh cin. Na gei uh a i minam khat tua dana hong kihihsak. Amau thuneihna kilangsak a sum hong dong. Na mit uh na muh nginge nangawn uh paupih lo om hi ciat. A ZRA le inah nan cihtaka nang inah tua teng deih lo inah ZRA le nan cihta nang inah a ZRA le CDF Tonzang kido zel in a tua nangawn ZRA le ngen se nuam lai. A bang na deihna uh a Zomi tu hial lo mah ci lo maw no zong. Ngaihsut tak lo maw. Hoihte na kipuaphat mahmah ding ei. Tuna amau i aana dan na hong kaikai hi ta hi ve. ZRA le om kei lian le PDF Zoland te ban na ZRA na gen siatsiat uh hang inah ZRA le om kei lian le lawmten amau aana hong zang, hong zang, no muhna hong zang ziazia. No en hi ciat. A galkap vai zong tawh kisai nawn kei tuna ka siang kei na. A bang PDF te tek khawng ci, amau PDF hi lopi. Amau PDF hong phot khem bang noptom nanga mipi inah. A beisa hun inah, a beisa hun inah sang naupang hun lai pek inah i thuak sang inah tuna nasia zaw thuak hi ve. Inn lusik a sum dong. A tawpna ciang khat khit khat hong kap lum lai ding. Nidang tawh banga a kilamdanna PDF thulu khawng suang pongmawk. Ngaihsun ve ua no zong. Tuna mipi in galkapte uk sung ahi dan hin kei. Tuate nasia lua ci a mun a omte bang inah lai a pawt khe ngam lo bek hi ven. Mesing yang ho tam cita tam. Ei hong do dinga galkap a ding khe, ei Zomi galkap do ding ngiat a galkap hong ding khe Zo galkap nangawn en thei lo. Dawh dawh. Ei lei kikap di tua ci tua ci ci lai ve. Lawmten online khaw nop taka pau ziahziah. En la dawhdawh lai. Tuna a Zo galkap inah Tedim gam uk hen a ci nuam e ta ve. A phi kilang cita kilang e ve. Amau aana a nasep dante tuna khuano khua khat khit khua khat a pai kawikawi a sum dong kawikawi amau aana hong lak ta e ve. Tua nangawn pil nai lo ei simte. Ei lei kingen siasia lai. Zo Mumung i, Zo Mumung i Zo galkap hong din to zawh mipin noptuamna ngai hiam cih khawng zong ngaihsun ve ua. I galsate CNF te tawh khuatuam tawh vak kawikawi sum dong kawikawi amau aana hong piah ta cih lam zong thei lo. Simte ve. Dawhdawh kul nawn lo e. Amau khat Zomi galkap ZRA te do inah CNF te tawh do khawm inah mualkua kido hia le gualzawhna cio pahtawina cio pawi khawng a bawl lam khawng no mai zum huai sa lo maw? Hih zah taka min amau i aana a ngah theihtheih dinga aana hong piah lam nangawn thei lo. Ei simte mailam a kipuapha mahmah dia. Zo galkapte uk sungah kuamah ut ngei kente. Ka siang gen. Tun zong a galkap do dih le Zo Army. Hih Zo galkap hong kiphotkhiatna zong Zo Army zong panpih kenteh. Amau Zo tektek pan zong Zo Army in a panpih kenteh. A pian ma pek uh a hih te khawng hih PDF te khawng a pian ma pek a Zo Army om sang hi. A Zo Army a pom teng in a Zo galkap ci hong panpih ngei kenteh. Zo Army a pom Zote sungah zong Zo Army a pom teng limlim mipil misiam mailam thukhual teng hi. Hih Zo galkap ci a sponsor teng khempeuh ekin zong mu keng thu mu lo teng. Amau le mau ei simte hong langpan ding ngiat a hong kipankheh teng hi. Cih lam zong phawk kul hi. Tua ciang gen ning e. Zomi galkap do ding ngiat a, Zomi galkap din munah Zo galkap a din ding a, Zo galkap hong ding khen tua nangawn sanggamte, sanggamte ci lai. Tua bang koihkoih ve uh a. A sawtna ciang i Zomi sung teng amau din mun, pan mun hong ngah ciang i lungsim i puak thap ciang bangmah kisem thei nawn lo ve. Zoland te hong pang ve uh a, minam a ding, gam a ding ci ve uh ciang na muh tangtang khawng uh a sum a don na mu uh ve. Na mel theihte khawng hong lukgaisak khawng na mu uh ve. Hong lukgaisak na zong na mu uh ve. Dawhdawh lai. PDF le PDF ci nuam lai. Amau PDF hi peuhmah lo. Zomi galkap, Zomi galkap dinmun a tuh dinga hong ding khe ei lam na kitel mahmah, na phawk mahmah dih uh.